Fishing tayo. Solo fishing. Saturday. Time check 8 AM. Solo lang. Gamit natin Bulsen XUL. Okay, fish on. Fish on. Canoping. Big canoping. Fish on. First catch natin. First catch. Big canoping, mga ka nang pumalag. Big canoping, oh. Shoot sa sako. Oh. Yan, fish on. Oy, fish on. Canoping ito. Big canoping. Bigla na lang sinambot eh. Oh, lunok. Big canoping na naman. Nakakatatlo na. Yan. Fish on. Fish on na pala. Woo! Ay, lagi tikan. Siya. Malakas. Ano ba ito? Muslo na siguro. Oh, big canoping na naman. Oh, big canoping. Ang laki. Sinimbar pa ilalim. Wow! Tingnan nyo naman, oh. Ang laking canoping. Opya. Ang laking canoping, oh. Tayo, fish on. Big canoping. Yan na. Aray ko. May napasabit uli. Big canoping again. Oops. Hey. Kakagating ko yung mata mo. Ang ganda, oh, laki. Yan, fish on. Malakas siya. Fish on, mga kababayan. Ay, putang ina mo, bumitaw. Hindi, andito pa. Ayos ka, kala ko bumitaw. Big canoping. Ay, hindi ariyon. Mas malaki yung naunang kumagat. Ba't ang liit na rin? Yan, fish on. Maliit. Dala na ito.
Oh, fish on. Fish on. Ano ito? Big canoping. Big jetty. Yan. Ay, putang ina. Wah! Nasambot na eh. Yan! Big canoping. Oops. Ay, malaking ari. Oh, big canoping, nakita ko na. Oh. Laki. Butan. Magtitihaya pa. Mamaw. Garni din yung kanina eh. Big canoping. Laki. Oops. Yeah. Fish on. Ay, naglalagiti ka na naman ng rail. Parang Watusi. Big canoping. Parang Watusi ang rail. Naglalagiti kan. Kani udo. Big GT. Uy. Namamasa. Yan. Utang ina. Big canoping. Lagiti ka na naman. Yan, di. Huwag mo isabit. Ang laki nito. Naglalagitikan. Laki canoping. Big canoping. Laki. Dini na. Yeah. Landed. Big canoping. Oh my god, ang laki. Shit. Aray ko. Ay, laki na mata. Gajulin eh. Yan. Sinunggaban na naman ng big canoping. Lalaro-laro pa eh. Maliit. Pwede na. Fish on tayo ulit. What is this? Checkered. Ba? Yung minapatakan. Ay, sala. Baluga na naman. Yan. Sinunggaban nga. Uy. Uy. Ay, putang ina. Bumitaw. Oh, sayang. Ay, laki. Hanep. Yan, kinagat na naman. Sinunggaban ulit. Nakoy, maliitar eh. Abay, malaki rin. Ay, hindi, ahas. Ay, iba ito. Hindi ito yung kanina.
Nako, pagkakalandas naman ng lintik na aray. Sawa eh. Nahuli. Fish on. Ay hanip, ang laking kanuping. Big kanuping na naman. Okay, landed. My God. Medyo nahuli yung video. Pero sumirit na masarap. Big kanuping. Ang laki. Oops, fish on. Maliit lang. Maliit. Release muna, release. Yung target natin ngayon ay big canoping. Release natin. Yun yung isang araw eh. Yung mga malalaki. Uy! Oh! Fish on! Ah! Hinahabol ng batalay eh. Uy, ano to? Siya, sumirit. Uy! Ay, tribale. Ah! Sumirit. Hop! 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 Maliit pa naman. Twebs. Okay. Time check. Alauna na. Nadagdagan pa naman ng 3 piraso. Big canoping. Tsaka small trevally. Ating huli. Kaya pwede na yan. Ayan. Nadagdagan pa ng 3. Big canoping. Ang laki ng mata. Halos na puno din. Bukas na uli. At bukas na may paparni uli. Naka-isang talakitok naman. Small GT eh. Wala ang big GT. Kaya ating Montero service. Isang araw i-aring likod ng Montero ang ating pupunuin. Okay. Okay. Nasa bahay na. Paglinis na ng gamit. Yan na ang ating mga huli. Pagdali na naman ng bulsen na kinababaliwan. Okay, that's it. Saturday fishing, solo fishing. Pag matutuloy bukas ulit.